Salami puniki kajantenang pemerintah setata nyokong ring sajeroning pelaksana jasa konstruksi lokal, mangda prasida nincapang profesionalisme. Parindikan punika dahat mabuat antuk ngicénin hasil proyek konstruksi sané pinih becik. Sekretaris Gapeksindo Bali Nengah Murlaba nyobiahang, salami puniki pemerintah daerah pamekas pemerintah Kabupaten Jembrana kajantenang setata dahat nyokong panglaksana jasa konstruksi lokal. Inggihan punika sajeroning proyek jasa konstruksi sakadi proyek jalan miwah wangunan pemerintah, majanten nyarengang para panglaksana jasa konstruksi lokal. Rasa percaya sané sampun kaicén majeng pangusaha lokal, mangda kapidabdabin becik antuk sida nincapang profesionalisme. Profesionalisme punika minakadi ring widang administrasi, pamargin proyek manutin ring galah kantos ring asil proyek sané becik. Yéning pamargin punika prasida rajeg kamargiang, kapastikayang para pangusaha lokal sida ngamolihang selah ageng antuk masaing sajeroning menangang tender proyek jasa konstruksi ring daerah. Ke depan ini harus, pengusaha jasa konstruksi harus profesional di dalam mendapatkan suatu pekerjaan dan mengerjakan itu sendiri, ya. Tentunya diharapkan supaya dapat sesuai dengan yang merupakan daripada spek itu sendiri maupun jangka waktu, ya. Profesionalisme dahat mabuat antuk ngicénin asil pinih becik saking pamargin proyek jasa konstruksi. Suparyana miwah Artaya, Bali TV.